Hello my friends, this is Barbara Color and today I'm going to show you how to color realistic Christmas balls in Johanna's Christmas. For that I'm going to use this page. Bonjour les amis, je suis Barbara Color et aujourd'hui je vais vous montrer comment colorier des boules de Noël réalistes dans le Noël de Johanna et nous allons le faire sur cette page. Je commence avec le 225 Deep Red Polychromos. I begin with the 225 Deep Red Polychromos. I'm coloring the ball, but I leave two highlights, two white areas. I'll show you the shape. Voilà, je colorie la boule de Noël en appuyant pas trop fort, puisque je vais mettre plusieurs couches. Et je laisse deux zones de lumière, deux zones blanches assez grandes sur la boule de Noël. I don't press the pencil, because I'm using Polychromos and it's important not to press the pencil so you can work layer by layer. Comme on travaille avec les polychromos, c'est important de ne pas trop appuyer le crayon sur les premières couches. Ça permet de travailler couche par couche. I also leave, you see, a white edge along the ball. Vous voyez que je laisse aussi un bord blanc le long de la boule de Noël. Then I take the middle cadmium red 217. Ensuite, je prends le middle cadmium red 217. C'est un rouge plus foncé. Et avec ce rouge plus foncé, je vais simplement venir augmenter les zones d'ombre. And with this darker red, I'm simply going to increase the shadows in the dark areas. Now I take the dark sepia number 175. Maintenant, je prends le dark sepia numéro 175. And with the dark sepia, I increase again the shadows. Et avec le dark sepia, je viens de nouveau augmenter les ombres dans les zones sombres. Toujours en laissant un bord blanc. I'm still leaving a white edge. Now I take back my deep red and I'm just blending those colors together, still leaving a white area. Maintenant, je reprends mon deep red, le plus clair des rouges que j'ai utilisé jusqu'à maintenant, et je viens simplement blender ensemble toutes ces couleurs, toujours en laissant une zone blanche. Et je peux petit à petit commencer à diminuer la taille de la zone blanche de droite, qui est ma zone d'ombre. And little by little, I can decrease the size of my right highlight. You see, I don't press the pencil. Vous voyez, je n'appuie pas le crayon. Et je fais pareil à gauche, mais je laisse une plus grande zone blanche puisque j'ai décidé que ma lumière venait de gauche. And I do the same at the left, but I leave a bigger white area because I've decided that my light comes from the left. Ensuite, je prends le crayon blanc. Ici, j'utilise le Prismacolor. Then I take the white pencil. Here I'm using the Prismacolor one and I'm blending the white area inside the red one. Et je viens blender la zone blanche à l'intérieur de la zone rouge. Once it's done, I take an orange, the orange glaze 113. Une fois que c'est fait, je viens prendre un orange, le orange glaze,
Je viens simplement repasser là où c'est rouge, non pas pour donner une teinte orange à ma boule, parce que j'ai pas envie qu'elle soit orange, mais ça va réchauffer ce rouge, ça va lui donner un aspect un peu plus brillant. And I will use this orange above the reds, not because I want this ball becoming orange, but just to warm up the red and to make it more vibrant. Now it's time to use a little bit of black, number 199, but be careful with the black, because it's very black, obviously. Maintenant, c'est le moment d'utiliser le noir, numéro 199. Soyez très prudent avec le noir, n'appuyez pas votre crayon, parce qu'évidemment, c'est très noir. Donc, on ne veut pas que notre boule ait l'air noire, on veut simplement augmenter le contraste. We don't want our ball becoming black. We just want to increase the contrast. So you don't press the pencil. You just add a hint of black. Then we take back our middle cadmium red to blend this black inside the red. Maintenant, je reprends mon middle cadmium red, c'est mon rouge le plus foncé. Et je viens simplement blender ce noir dans la zone rouge, c'est-à-dire que je prends le noir avec mon crayon et je le pousse vers la zone rouge. I take the black with my pencil, with my red pencil, and I push it toward the red area. You see that it's the contrast between the dark area and the light areas which makes the ball look realistic. Vous voyez que c'est le contraste entre la zone foncée et la zone claire qui font que la boule a l'air réaliste. Now I take back my deep red and I do the same. I blend again towards the light area. Maintenant je reprends mon deep red et je fais pareil. Je viens blender vers la zone de lumière. Ici, je peux passer très légèrement avec mon rouge sur le blanc, mais vraiment très légèrement. And here at the left, I can go very lightly with my red on the white, but very lightly. Then I take back my white Prismacolor to blend it. Ensuite, je reprends mon Prismacolor blanc pour blender ceci. Je peux même ajouter une petite zone un peu plus claire ici en dessous. And I can also add a lighter area here under. Je reprends mon middle cadmium red parce que je trouve que ma zone de lumière ici, elle est trop large. I take back my middle cadmium red because I want to make this area of light smaller. So I'm going to make it smaller with the dark colors. First the middle cadmium red and probably shall I need a little bit of sepia. Voilà, je la rends plus petite avec le middle cadmium red et je vais sans doute aussi utiliser un tout petit peu de sépia pour une meilleure transition. Here is the sepia. It's for a better transition. Take back my middle cadmium red to blend the sepia. Je reprends mon middle cadmium red pour blender le sépia. And then the deep red. Et ensuite le deep red. Comme ceci, ça me convient mieux. Like this, it's better for me.
a little bit of orange glaze to warm up this red. Je remets un tout petit peu d'orange par-dessus ici, pour réchauffer ce rouge. Et enfin, avec le blanc, je viens simplement repasser sur le bord que j'ai laissé en blanc. Ça va blender les autres couleurs dedans pour un aspect plus naturel. And then with the white, I just go on the white edge that I've left there. It will blend this edge with the other colors for a more natural effect. To make it shine a little more, I can take a ivory Posca. Here is the size 1M. Pour faire briller cette boule un petit peu plus, je peux prendre le Posca ivoire. Ceci, c'est la taille 1M. Et je viens faire des petits points les plus petits possibles dans la zone de lumière. And I'm going to add some dots as small as possible in the area of light. I can add some here too, especially to cover the star, which is June there. Je peux en ajouter un petit peu ici aussi, particulièrement pour recouvrir l'étoile qui est dessinée là. Pour que ce ne soit pas trop brillant, une fois que ce sera sec, on va recouvrir ces petits points avec du crayon. So at the white part, I don't want it to be too shiny, so we are just going to cover the dots with the pencil once it will be dry. Pour cette petite attache, je vais commencer avec le brown ochre 182 for this piece. I'm going to begin with the brown ochre 182. Then a little bit of burnt umber 280. Ensuite un tout petit peu de burnt umber 280. And I blend this out with the light yellow ochre 183. Ensuite, je viens blender ceci vers l'extérieur avec le light yellow ochre, but I leave a white part in the middle. Et je laisse une petite partie blanche au milieu. A tiny bit of black here, un tout petit peu de noir ici. For the contrast and the shadow. Pour le contraste et pour l'ombre, use a sharp pencil to be sure to be precise. Utilisez un crayon bien taillé pour être bien précis. I will finish with a tiny bit of Naples Yellow 185. Je vais ajouter un tout petit peu de Naples Yellow numéro 185 pour faire briller un petit peu cet or. So I make it shine a little more. Tiny bit of black again. Tout petit peu de noir en plus. Voilà. Now that my Posca is dry, I just take the deep red very lightly so I don't scratch the dots and I go above them with the deep red. Voilà. Et tout doucement pour ne pas arracher les petits points, je passe par-dessus avec le deep red et ensuite avec un petit peu de blanc pour bien mélanger la couleur. And then with a little bit of white to mix the color. Now the second one, the blue one. Here is the color palette. Voici la palette de couleurs pour la deuxième qui sera bleue. I begin immediately with the Cobalt Blue 143. Je commence tout de suite avec le Cobalt Blue numéro 143. Alors je laisse une large zone de lumière ici. Je ne tiens pas compte des motifs. I leave a large highlight here. I don't care about the patterns for now. We'll work on them afterwards. And I leave a second highlight here. Et je laisse une deuxième zone de lumière ici, mais plus fine. A thinner one. Same, I leave a white edge. Et de la même façon que sur la boule rouge, je laisse un bord blanc. Now I take the Indentrine Blue to make the contrast. Maintenant je prends le Indentrine Blue pour créer les contrastes.
And I'm blending those colors together with the light phthalo blue. Et je viens blender ces couleurs ensemble avec le light phthalo blue. C'est un bleu clair mais bien vibrant et donc il va servir mon objectif. It's a light blue, but it's very vibrant, so it will serve my goal to make my ball look realistic. Oops, I have a problem. A black problem. J'ai un petit problème. Un problème noir. Léo, qu'est-ce que tu fais là? Léo, what are you doing here? What shall we do now? With the black kitten on the page. Qu'est-ce qu'on va faire maintenant avec un petit chaton noir sur la page? I'm back. I've pushed him in his box. Léo. Comment je fais? Voilà, je l'ai mis sur mes genoux. I've taken him on my lap. Léo, reste sur mes genoux. Stay on my lap. No, no, no. Not on the page. This is the light cobalt turquoise, my friends. And with this one, I blend the blues toward the white area. Voici le light cobalt turquoise, les amis. Je dois retenir Léo parce qu'il tire pour venir se coucher sur la page. Il préfère nettement la page. Non, non, non. À mes genoux. He prefers much more the page. Et ici à droite, je couvre la zone blanche avec le light cobalt turquoise. And here at the right, I'm covering the white area with the light cobalt turquoise. And then once again, I use the white. Et ensuite, à nouveau, j'utilise le blanc. First, I just check on a draft sheet that there is no more red on it. D'abord, je viens simplement nettoyer la mine sur une feuille de brouillon pour être sûr qu'il n'y a plus de rouge dessus avant de l'appliquer sur ma boule bleue. So I'm sure there is no more red on it before applying it on my blue ball. I can already do the edge here. Je peux déjà faire le bord. And now I take the black and I'm increasing the contrast. Maintenant, je prends le noir et je viens augmenter le contraste. Once again, be very careful with the black. Encore une fois, soyez très très prudent avec le noir. I blend the black with the Indentrine blue. Je viens blender ce noir avec le Indentrine blue. And then with the other colors of my color palette, here is the cobalt blue. Et ensuite avec les autres couleurs de ma palette de couleurs. Ici c'est le cobalt blue. Light phthalo blue. And light cobalt turquoise. When I want the colors becoming more vibrant, I'm using the Staedtler 3 Plus Fine Liners. Quand je veux que mes couleurs soient un peu plus vibrantes, j'utilise les Staedtler 3 Plus Fine Liners. You see here I take this blue, which is a very vibrant one.
Voilà, je prends ce bleu qui est un bleu très très vibrant. Le numéro qui est écrit dessus c'est 037. The number written on it here, it's 037. And I apply it in the dark areas. J'en mets dans les zones sombres, un petit peu. Et ensuite, avant que ce soit sec, je viens le blender avec mon couleur Cobalt Blue. And then, before it is dry, I'm just blending it with my color Cobalt Blue. So when you do this above colored pencils, the paper doesn't drink the ink and so you can blend the color. Voilà, quand vous faites ça par-dessus un coloriage que vous avez déjà appliqué du crayon, le papier ne boit pas l'encre du feutre et donc ça vous permet de blender la couleur avec le crayon. Mais évidemment, il faut le faire tout de suite. So you can blend the color with the pencil, but of course you have to do it immediately, don't wait. This will increase the contrast and bring a more vibrant blue that you couldn't reach with only pencils. Voilà, ceci, ça va augmenter le contraste et alors ça va amener un bleu plus vibrant que vous ne pouvez pas obtenir en fait simplement avec des crayons de couleur. Quant aux motifs qui sont sur la boule, je viens les rehausser du côté droit avec le Indent Train Blue. About the patterns here above on the bowl, I'm just going to use the Indent Train Blue at the edge before erasing them. And so they will look 3D. Je viens mettre un peu de relief autour avant de les effacer pour qu'ils aient l'air un peu en 3 dimensions. Dans la partie sombre, il faut utiliser le noir. In the dark area, we need to use the black. I do this only above, because I want to erase the ones here at the bottom. Je fais ça seulement sur les motifs du dessus, parce que je veux effacer ceux du dessous. Ensuite, je prends un Posca blanc, then I take a white Posca, and I try to use a line as thin as possible to erase the black lines. Ensuite, avec un Posca blanc, je viens faire une ligne aussi fine que possible pour effacer les lignes noires. On va attendre que ce soit sec pour retravailler dessus et pendant ce temps-là, on va faire la petite attache. While we are waiting for it to dry, we are going to use the brown ochre to make this piece the same way than the previous one. Black, noir. As it is smaller, I will use less colors. Comme c'est plus petit, je vais utiliser moins de couleurs. And then Naples yellow and I leave a white part in the middle. Ensuite le Naples yellow et je laisse une petite zone blanche au milieu. A little more of brown ochre here. Un tout petit peu plus de brown ochre là en dessous to make the shadow. Now I'm using the Indent Train Blue very lightly above the Posca lines. Donc je prends le Indent Train Blue très très doucement par-dessus les lignes de Posca. I can use my blue fine liner again. Je peux utiliser mon fine liner bleu de nouveau. Et je le blend avec le Indent Train Blue. And I blend it with the Indent Train Blue this time. It will help to erase the Posca lines.
Je termine avec un petit peu de blanc. Et voilà les amis, je vous ai montré comment créer des boules de Noël réalistes. Vous pouvez faire ça avec n'importe quelle couleur et il vous suffit de choisir un dégradé entre la couleur claire et la couleur foncée et de déterminer les zones de lumière. And here we are, my dear friends. Now you know how to do realistic Christmas balls. You can do them in any color you want. Just take a gradient of colors and choose the highlight. Then you use a little bit of white Posca if you want to erase the patterns and some fine liners to increase the contrast. Here I add some dots of white Posca on the highlight. Voilà, ici j'ajoute quelques petits points de Posca blanc dans la zone de lumière. Some others here, not too much. Un petit peu d'autres ici, mais pas trop, et je viendrai les effacer. And here I just put ivory and I can add some white. Ici j'avais mis un petit peu que de l'ivoire, mais je peux ajouter du blanc. Ce qu'on peut aussi faire, c'est utiliser un feutre rouge sur la boule rouge, de la même façon qu'on a utilisé un feutre bleu sur la boule bleue. And what we can also do is using a red fine liner on the red areas, like we've done with the blue one. So it will make the ball more shiny. Ça va rendre la boule encore plus brillante en remplissant les petits grains du papier qui restent encore en blanc. It will fill the little grain of the paper that are still left on the page, so it will bring a metallic look to the ball. Ça va amener un petit look un peu plus métallique à la boule de Noël. Ici, je l'étale avec le Deep Red, le plus clair de mes rouges. And here I'm using the Deep Red to blend this fine liner. A little bit of light cobalt turquoise here to smoothen the dots. Un tout petit peu de light cobalt turquoise ici pour adoucir les petits points. On peut finir avec du blanc and we can finish with the white. Thank you, my friends, for following this tutorial, and thank you, Passionista Colorista, for the invitation in your guest colorist calendar. Merci beaucoup, les amis, d'avoir regardé cette vidéo, et merci beaucoup à Isabelle, Passionista Colorista, de m'avoir invité sur sa chaîne pour son guest colorist calendar.